training chonü liba ihsa revival thapcheh la dongde yuchorü, abi te trodarüti ihsa lithro la sen nyabanü nü konü yutsürüti ashuko amünyi lanü khütoinü hiba shomülang revival achangkaba thapcheh la dangkhidangnangnü ikukisü yakang sa müwanung reko khütoi zaro bamnü liro nührü apüm Abüdongba Jisu Khrista neng nü künyangse nü kehchore. Around the throne, so crystal sea, there's got to be more. What will it be? I want to go to that city so new Jerusalem. Jerusalem. Akang liba family, akang liba ku, akang liba tsüta, kita tong apüm tsü, alimih la ihsa mücha apüm, alimih la ihsa tsüta apüm, ihsanü lümtucha apüm tsü, khüdu bin ihsa tsü michik mare ko, bai roche, ta khüdu khala khüdu, khüdu khala khüdu tsü aba nere kya, bawa chen amano chikya hiro re boyute, khütang yangthsarü khüdu, buko tong ta kita la pa, aya, Abüdongba, nühnü ihrü khyang müwajücho akang silo tsü, akang wa tsü, ihrünü chikehtinü Abüdongba nü tsü nü künyang reba, shari tanü takehtanü kyari taba, dikehcho ade amano nü kang lisohcho, Khrista la amüi Sangtamrü tibubarüti. Nü kang la nü keba yongki la tsünung, hiba revival kunü decision thsaro, chungchero. Yao, chungche, tsamba te, ih ko ihrü kukhi akang lisohba la, Tsingrangba nü ihrü khyang müwajüchoba mah, ini choti mah, iba ke choti mah, icho choti mah, ta hi Abüdongba re sikhüdu la, ihrü amano la kang lisoh reba, yuzi amüla thsacho, amano la kukhi lisohcho, hajar a tungli. Nühnü tusü, shomülang, hiba bekhyah minute second ka danü, aya Abüdongba, hütsüba yongki danü la, akang liba tsü yongkiba, iya de dinü la lithro chanü rakeba, lithro kulanü pochisiba yongki la tsü, ihnü kha yore kha amano thsanung. Ta, khübi kha yong tu khübi peti. Khübi wüde wüde khamo, khübi müwüde khamo wücho, yongkiti la, Tsingrangba nü tsüba te, nü, ba yongchenung, ko akang tsüla, achangka nyüm khüdu ronung, Abüdongba nü yunü lile. Nü, hiba, revival kehcho kunü, nü, yutsila, tongbi, rokara, na, rokara tongde kangsohko, hütsüla, nü tsüba te, nü long khyang, nü müsi khyang, münguche, choyo, akyangba, Tsingrangba rü münguche roye, hiba amano sidu khüdu nü kudeba khyang khala. Hiba amano kitsü nü chakite, pholili te, papo sokhala, ihsa kang hi, shitsü langla, nü müling te wünung ko, ih müling te wünung. Hütsütade hiba kitsü, yongyanung ta bekhyah nü, nü atuka zepenung. Hütsütade sinung tsü, chakeba asitsü la tsuyanung, ta nü bekhyah nü kupa, kikela tsü müla tsuchanung, nü achingkere tsü rakolinung, ihnü müdhenü lile, Abüdongba rü te, nü te chotanü yale.